Tsoom phooj ywg na, kub no nrau na, tus nram no yog phooj ywg Nom Tsab, nws yog phooj ywg Txooj Pov Vwj nyob pem ib pav tus na. Tus los kiag ntawm no yog phooj ywg Ntxoov Fwm Vaj nyob tav tauj tus na. Tus me nyuam nyuj pav tsav kub feem kawg kiag thiab na tus pav na. Ntsia tus nram ko, nyiam nrau kawg nkaus na. Pav no yog tus nyuj nyiam nrau kawg kiag na, tsab txog qhov twg nrau du lug na. Txawj kub kawg nkaus li thiab na tus pav, ntsia pom qhov lub khaib pom xwb xwb raug kiag na. Rau tau zoo saib kawg nkaus li khub no na. Rau kub kawg nkaus ob tug no na. Rau zoo saib kawg nkaus na. Rau kiag tus kuv dab pam no ib teg na. Tus pav nyuj mos zog na, yuag zog na. Tawv kawg nkaus na tus me nyuam pav na. Raug kiag tus liab tus dub dab ib qho na. Tas kiag qhov heev na. Zoo saib kawg nkaus na. Tos txiv txim sib muab tso peb saib nrau tag npaum no, nrau zoo saib tag npaum no na tsoom phooj ywg na. Pav no ib tug nyuj tsav kub feem kawg nkaus raug kiag tseg thiab na. Tus no tsis nrau ces tsis xiam kiag na, ua kub twg yog kub ntawd xwb na, tiam sis kuv tsis laib na. Nrau zoo saib kawg nkaus. Nrau los kiag no, npaj siab saib mus na. Raug tus dub dab no sab kawg li thiab na. Ob peb teg saum qhov pob ntseg. Tawv tiag tiag ntag na, tus dub dab no tawv kawg nkaus thiab ntag na. Tus no kiag na, saib tus twg yuav kiag na. Tawv kawg nkaus thiab na. Tus pav xoob siab kiag na. Tus pav thau thau kiag no na tsoom phooj ywg na. Tawv kawg nkaus na phooj ywg Txooj Pov Vwj tus no na, nej ntsia lub qaum pob ntseg na, sab tag npaum no los. Rau sab kawg kiag li na. Rau sab kawg nkaus na. Ib teg ces nqe tawv tu nrho, ib teg ces. Kawg nkaus na. Cov nyuj nrau tawv kawg nkaus li na. Rau sab tag npaum no. Ua cas na, nrau phooj ywg xwb na.